Olen Marek, elan pulu, olesin kuskille minna. Aga igal hommikul ma sõidan maasturiga linna tõlle. Auto liisin käkkül nemedalt pinda, aga no bussiga on veel nõmedam. Sõita sinna! Pärast tööd istun tund aega ummikus. Heid kaaside sees nagu kummitus. Elusitaks mõnusam on kui slumis, kus pari laik! Pekki, kus on mu kummikus. Olen öko-möko hipster MC Jim Kalamaja. Ei sõida ma bussiga ja mul auto pole vaja. On jalgratalt liiklus vahend number üks kogu aja. Kui just keti vahele jää, mul liibub üks. Või kus ajab taevalt lihma, vihma, taevalt sajab vihma. Tarbime vähem ja pingutame rihma. Tabri aias kasvab kuu, kus saab kasemahla. Mis sa oma elult veel oskadki tahta? Olen aias oma kass, kas sa tead, mul on suva, et sa oma elu paremaks pead. Mul on inglise muru, mida suvel saab niita. Kas on paremat viisi, kuidas aega saab viita? Sinu inglise muru on monokultuur. Sinna sisse tuleks pista mõni võilile juur. Ära ohi umbrohi, minu murus ei virgu. Õubab olema sile ja seinad olema sirgu. Sinu sirged seinad on tehtud küprohist. Looduslikest vahenditest pole kuulnud sa visk. Kipsin samuti loodus, nii et lõpeta virin. Ja Ronni hobis katsud kasse ja panna pahti koju kiri. Milleks toota uusi asju, kui on vanad veel hea? Üle tootmine sulatab jää pooluste pealt. Mul on pool Laar jää minu pärast, las ta sulab, mul on auto SUV, SUV nagu suva. Ma ei tea, kuidagi nõmedaks kisub see laul. Äkki kuuleks hoopis, mida ütleb pensionär Paul. Olen pensionär Paul, elan Lasnamäe rajoonis. Olen kübetki irooniak minu mõlves ääretoonis. Mul on maja ees muru, mida parklana kasutan. Mul on jäähall ja kirik, ühistransport on tasuta. Mul on turg, kus saab kodumaised juurikad ja piima. Võõrad inimesed aitavad mul kotik koju. Ja kui miskit jääb puudu, küsin naabrit kui vaja. Ma ütlen, kõige parem elu on ikka ühete portses maja. Oh yeah! Asustuse all mõeldakse ajutist või alalist kogukonda, kus inimesed elavad või elasid. Asustuse alla käivad külad, alevid, linnad ja nii edasi. Suurimad asustused on linnad ning neid ümbritsevad linnastunud alad. Läbi ajaloo on linnadega alati kaasas käinud valglinnastumine. Rikkad kesklinna elanikud on liikunud väiksema asustustihedusega äärelinnadesse juba antiikajast peale. Väike asustustiheduse äärelinnades tähendab seda, et elaniku kohta kasutatakse rohkem looduslikku ja põllumaad. Linnade ümber olevad metsad rajutakse maha ja kaetakse betooni asfaldiga. Autosid on palju, põhjavee kvaliteet langeb, mistõttu toob valglinnastumine kaasa. Rohkem probleeme kui rõõme.